Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, ofisialmente fó pose ba juís administradór na'in-haat, kompostu husi administradór Baucau, RAEOA, Suai inklui Dili. Serimónia pose ne'e realiza iha salaun Tribunál Rekursu, segunda-feira, loron 19 fulan Juñu tinan ne'e. Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, husu ba juís administradór foun sira, nu'udar juís iha obrigasaun atu mantein kualidade prosesu, respeita durasaun tempu ne'ebé adekua ba desizaun sira. Tuir Deolindo, nu'udar juís administradór tenke sai hanesan imajen ba Tribunál Judisiál Primeira Instánsia sira, no mós sai imajen justisa Timor nian. Servisu ona iha tinan 5 nia laran, ho klasifikasaun mínimu bom, labele menus husi bom. Juís administradór iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia sira la hanesan juís dezembargadór, ou juís konselleiru sira ne'ebé ke hetan nomeasaun atu sai prezidente ba Tribunál Superiór sira iha futuru. Maibé, juís administradór judisiál, juís administradór Tribunál Judisiál Primeira Instánsia sira, nia kompeténsia ba diresaun funsionál, administrativu, liuliu ba jestaun prosesu sira, no fó orientasaun, no hetan orientasaun husi Konsellu Superiór Majistratura Judisiál. Figura juís administradór daudaun ne'e importante tebes iha susesu ba implementasaun lei organizasaun judisiária foun. Tanba lei fó podér no devér inisiativa jestaun prosesuál no distribuisaun prosesu, no mós akompañamentu prosesuál atu bele efisiente ba servisu tribunál sira-nian. Podér ba desizaun ne'e Konsellu Superiór Majistratura Judisiál nian. Nia mak responsavel liu ba rezultadu di'ak no la di'ak ba aplikasaun rekursus umanus no rekursu materiál sira seluk ho nune'e. Iha tinan ne'e, Konsellu Superiór Majistratura Judisiáriu, KSMJ, nomeia juís administradór sira-ne'e diferente tebes ho tinan kotuk, tinan uluk ne'e ho mandatu tinan 5, maibé agora ne'e mandatu to'o de'it tinan 3. Juís administradór na'in-haat ne'ebé simu pose ne'e kompostu husi juís administradór Baucau, João Ribeiro, juís administradora Dili, Edita Palmira dos Reis, juís administradór RAEOA, Argentino Luis Nunes, no juís administradór Suai, Ivan Patrocínio. Reportajen Malania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.